iawn. Dwyl i chwarae esgus gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu gwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Merched, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawn. Gadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Merched, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Merched, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a pobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr. Rhai yn swnllyd iawn, ac eraill yn distaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae na ddewin dwl a ddewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore a dawnsio yn y brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist.
Strymio nod a hapus, strymio nod a trist. Canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fel gitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, hai mawr a hai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwythu nod o hir, chwythu nod o bit. Chwythu nod o hir, chwythu nod o bit. Sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmpet arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, hai mawr a hai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, darllen a rifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Iwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Fion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae'n amhwri, cawn neidio a bloedio dros y lle. Yn yr ysgol, dereg gyda fi. Lygau rath rwy'n bach bost. 11 pawb sy'n dweud helo a 2 glust bach. Don bwyd yr oed a sgidiau newydd sbon. Dyma fi, Ie ti a fi, dwi'n lygau rath rwy'n bach bost. 11 pawb sy'n dweud helo a 2 glust bach hyfryd dod. mae gen i ddwy fraich i chwith ac un fi. Dwy fraich i chwith ac un fi. Mae gen i ddwy fraich i chwith ac un fi i chwifio a gweddi hwre. Dyma fi, Ie ti a fi, dwi'n lygau rath rwy'n bach bost. 11 pawb sy'n dweud helo a 2 glust bach hyfryd dod. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys, yn gyflym, gyflym iawn. Dwyl i chwarae, esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu wneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, lygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre!
a dawnsio na brynhaw. Dwi'n dawnsio ti mas a dawnsio ti fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Helo! Shwmae! Croeso i Helo Shwmae efo ni'n dau a Deian a Loli! Helo i chi! Nawr, ni gyd yn gwybod mae chi yw'r efeilliad direidus Deian a Loli wrth gwrs, ond dim na beth yw'ch enwau iawn chi fe. Na, ge. Lowri dwi. A Gwern dwi. Wel, croeso i chi'ch dau a hefyd croeso i bawb sy'n gwylio ni heddiw o adra neu o'r ysgol. Rhowch wybod i ni o lle ydych chi'n gwylio prawn ma, trwy adael negas yn y blwch wrth ymyl y fideo neu e-bostiwch ni rwan. Ie, nawr, os ydych chi wedi bod yn gwylio cyw yn ddiweddar, fyddwch chi'n gwybod bod gyda ni gystadleuaeth Deian a Loli. Ie, y gamp oedd, creu cymeriad newydd ar gyfer y gyfres. A nes mlaen prawn ma, byddwn ni'n cyhoeddi pwy sydd wedi ennill y gystadleuaeth yna. Rwan, petai chi ddim yn chwarae rhan un o'r efeilliaid, pa gymeriad fysa chi'n hoffi chwarae? Be amdano chdi ddechrau Gwern? Dwi'n meddwl fyswn ni'n hoffi chwarae rôl comedy. Dwi'n meddwl fyswn hwnna'n dipyn o hwyl ac yn, wel, i fod yn bendant, sy'n ni'n hoffi y job yn come on midfield, wel, dwi'n hoffi pêl-droed a comedy, felly mae'n berffaith. Ei, dwi'n hoffi pêl-droed, dwi'n da hwnna. Ie. O, Adam Dam, cyn i bydde ti'n llwyddo i wneud i fi chwerthin, Gwern. A beth amdano ti, Lowri? Dwi wrth y modd hefo rhaglen yr enw Rownd a Rownd, sydd ar S4C, ac Ie. swn i wrth y modd yn cael chwarae rhyw gymeriad fel blendau fusnesu'n bywydau pawb. Hwna'n ni'n da. Busneslyd, yn da hwnna. Wel, ylwch, os oes gennych chi gwestiwn i Deian a Loli, anfonwch nhw draw ato ni. Ac os da chi wedi cymryd rhan yng nghystadleuaeth Deian a Loli, wel, cariwch ymlaen i wylio achos fel oeddwn ni'n sôn, ni fyddwn ni'n cyhoeddi pwy sydd wedi ennill nes mlaen. Ie, fi'n edrych mlaen. Reit, ni'n gwybod bod chi'ch doi yn dda iawn am wneud hyd a lledrith, ond siwr i chi am ganu. Ti'n chi canu, Gwern? Na, dim yn dda iawn sy'n ni'n mynd ddeud, de. Siwr bod chi'n gallu. Na, paid o fe. Gwir. A beth amdano ti, Lowri? Ti'n chi canu? Dwi'n yn siŵr iawn, dwi'n di canu sa blwyddyn, so dwi'n mynd po. Wel, fi wedi gweld ti ar y llwyfan na sawl gwaith yn canu, felly fi'n credu falle bod ti, achos ni mi gyd yn mynd i ganu nawr. Felly, pawb ar eich trad i ddawnsio. A chi, Mrs Edwards o Ysgol Tan y Castell, fi'n gwybod bod chi yn joio dawnsio a chanu draw yn yr ysgol na. Felly, man, da ni! Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod ar llath. Yn y llawn cawn ddweud i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. O, da iawn am ganu bawb yn fyna. Ac os ydych chi wedi bod yn ymarfer ar siwt i arwyddo'r gitgan, fel fi oedd na rai yn y gan yn fyna, wel, anfonwch fideo ohonoch chi'n arwyddo mewn ato ni. Ond nawr te, os ydych chi yn fans o Deian a Loli, wel, am 5 munud ar 20 wedi 7 ar fore noswyl Nadolig ar cyw, mae yna rifin arbennig o Deian a Loli mlaen. Deian a Loli,
a diwedd y byd. Ac yn arbennig I chi wan, dyma glip o'r rhaglen. Waw! Ei, dwi eisiau gwybod beth sy'n digwydd. A fi, gwedwch y fyny nawr. Na, beth o'ch dweud yn union, ond Gwern, heb ddatgelu gormod o'n deud rhyw fymryn wrthyn ni am y rhaglen yna. Felly, oedd hi'n dymor gwanwyn, ac oedd Dean Loli wedi sylweddoli bod hi'n, wel, oerach na garfar tu allan, ac am bod yn un efeilliad reit chwilfrydig, oedd ni eisiau gweld be oedd yn bod. Felly, mi athon ni I Bencadlys y tymora, ac athon ni sioc fawr pan welon ni be oedd yn digwydd yna. O, ti di llwyddo I gweud lot fyna, Gwern, ond dim y cwbl. Da iawn. Gormod. Beth oedd y peth gorau am ffilmo'r rhaglen yma, Lwri? Dwi'n meddwl y peth gorau ffilmio'r rhaglen oedd dreulio amser hefo'r criw ac oedd o'n lot o hwyl I ffilmio fo ac oedd o'n neis cael holidays bach yn ystod yr cyfnod clo. Holidays! Gyda'n eich Gwern? Ia, nes I mwynhau just cael catch-up efo'r criw a erwydd oedden ni'n di gweld o trwy'r cyfnod anodd yma. Ond oedd o'n neis cael dal I fyny efo be wedi bod yn digwydd am wsos bach. Ie, digon teg. Ydw i'n iawn I ddeud, bod na surprise mawr ar ddiwedd y rhaglen? Oes wir, surprise mawr. Ond bydd rhaid chi wylio fo noswyl Nadolig I ffind allan beth yw. Cadw ni ar blaenau trad fyna, Lwri. Fi yn joio surprise. Fi yn edrych mlaen. Felly cofiwch wylio Deil yn Oli a diwedd y byd ar cyw ar fore noswyl Nadolig am 5 munud ar hugen wedi 7 ar cyw. A wedyn bydd ymlaen to ar ddiwrnod Nadolig am 5 munud wedi 6. Fi'n edrych mlaen. Nawr mae yna negeseuon wedi'n cyrraedd ni yn barod heddi, felly mae dyfu neges yn fan hyn. Nadolig llawen I holl blant ysgol gynradd Talybont oddi wrth yr holl staff. Chi gyd yn edrych yn smart iawn yn eich siwmperi Nadolig. Gwych, Nadolig llawen. Ni'n edrych yn smart hefyd, ydyn ni? O dwi yn, dwi'n gwybod amdano chi, Os da ti'n neges, Lwri? Hoffai Lois dweud helo wrth ei ffrindiau yn ysgol Llangwirfon ger Aberystwyth. Ac yn Llangwirfon mae nain a taid fi'n byw hefyd, so helo wrth nhw. Helo I bawb. Be amdano chdi Gwern, sy'n neges o hwnna? Oes, hoffai blwyddyn 2 ysgol Pen y Garth, dweud helo a Shwmae, a Nadolig llawen I bawb. Nadolig llawen bawb. Helo, Shwmae. A mae gen I yn y fyma, Hanwc a hapus oddi wrth Dylan ac Owen o ysgol Bro Eirwg. Hanwc a hapus. Hanwc a hapus I chi gyd. Iawn ta, dwi'n gobeithio bod chi'n hoffi chwarae gêm Lowri a Gwern, achos wwan mae'n amser I ni chwarae. Gwir neu gwirion! Wir neu gwirion! Iawn te, rhag ofan bod chi ddim wedi chwarae gwir neu gwirion o'r blaen, mae gyda Lwri a Gwern ffeithiau I ni, a wedyn fydd rhaid I Hyw a fi a chi sy'n gwylio gytre ddyfalu os ydy'r ffaith yn wir neu'n wirion. Ia, gweithwch gwir neu gwirion! Neu ella bod gennych chi arwydd fel un I ddal fyny I ddangos eich atab. Ie, reit, fi'n barod fi'n credu at I Hyw. Felly Gwern, bydd e'r ffaith gyntaf na I ni. Mae gan Lithien neu slug 4 trwyn. 4 trwyn? Slug. Ti wedi roed I sylwi ar ddim un trwyn ar wythen? Na fi, dim un. Beth I chi gyd yn feddwl te? Os gan Lithien 4 trwyn, rhai ohonoch chi meddwl bod hwnna'n wirion, dwi'n meddwl.
A dwi'n mynd i gytuno gyda chi. Gwirion dwi'n mynd i weid. Ie, wel, ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod o mor wirion, de? Mae rhaid bod o'n wir. Tieno! Iawn, oce. A dwi di dyfalu hefyd, Lowri, be ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bod o wir. Ei, na ni, Gwern, be ydy'r ateb eich? Ydy o'n wir neu'n wirion? Mae o'n wir! Wei! Ei, da iawn Hugh a Lowri. Chi gael hwnna'n iawn. Reit, a nesa, Lowri, dyna'r ffaith bach nesa i ni. Y ffaith nesaf ydy, mae croen zebra yn streipiog. Streipiog. Wel, mae ffwrn nhw'n streipiog, dydy, ond dwi'n gwybod am eu croen nhw, de. A sa'i eriod wedi gweld zebra wedi siafo, so fydden ni'n gwybod. A fi. Iawn te, be ydych chi gyd yn meddwl? Os gan zebra groen streipiog, dwi'n mynd i ddweud gwir. Wyt, wel, fi'n mynd i gytuno gyda ti hefyd. Fi'n mynd i weid gwir. Fi'n credu bod hwn yn wir. Beth amdano ti, Gwern? Ia, swn i'n dweud gwir hefyd. Ie? Reit, be di'r ateb, Lowri? Ydy o'n wir neu'n wirion? Mae o'n wirion! O'n i'n gyd yn anghywir. Mae croen zebra'n ddu o dan i ffwr. Dwi'n dallt. Wel, look, da iawn chi, os gafodd chi hwnna'n iawn. Gwern, ti da'r ffaith ola ni, wan? Felly, mae gan fiwch brown, lefrith brown. Nagos. Na, aros fyny dan. Mae gan buwch frown, lefrith brown. Hei, blas siocled, eich Hew, dyn ymlaen, ti'n gwybod bod hwn yn wirion. Fi'n gwybod yn stwff am wertheg iawn, a stym llath brown i gael dyn nhw. Ti'n gwybod y stwff. Be da chi gyd yn dweud? Lowri, be ti'n meddwl? Dwi'n meddwl mai gwirion, dio. Ie. Ie, ti'n gweld? Mae Lowri'n gwybod. Fi'n meddwl bod hwn yn wirion hefyd. Wel, dwi yn mynd i ddweud gwir, achos dwi eisiau fod yn wir. Buwch ar ei llefrith blas siocled. Dwi eitha sicr bod fi a Lowri wedi cael hwn yn iawn. Ond Gwern, gwir neu gwirion? Mae o'n wir iawn! Ti ddal fi echer fan'na, do? Comedig. O'n i'n gwybod hwnna, o'n i'n gwybod. Da iawn, i fi a Lowri a phab arall gath hwnna yn iawn. Dim ti, Hugh. Da iawn, bawb. Wir neu gwirion? Ac os oes gennych chi ffeithiau diddorol gwir neu gwirion ni fel Rei Lowri a Gwern o fan'na, cysylltwch ac anfonwch nhw draw ar e-bost i q@s4c.cymru. Ie, ac ar ôl yr holl ffeithiau difyr yna, fi'n credu bod ni'n amser am gan fach o beiriant pop plwmp. Yndi, ac wsos yma, Harfi o ysgol Hen Felin sy'n dweud ni, pa gan Cyw mae o eisiau chlywed. Peiriant pop plwmp. Hoff gan I yw teuluoedd. Peiriant pop plwmp! Dewis da iawn yn fyna, Harfi. Y gan teuluoedd. Ia, wir. A mae yna lwyth yn chi di bod yn anfon lluniau o'ch teuluoedd draw ato ni ar gyfer yn fideo newydd sbon ni. Felly, yn arbennig i Harfi, de, a'r holl teuluoedd sy'n gwylio, dyma Can Teuluoedd. Teuluoedd yn wahanol i gyd, bob un yn werth y byd. Teuluoedd, bob un yn werth y byd. Mae mam yn dysgu fi i ganu, a fy llystad yn dda am chwarae gêm.
Y sisfam yn mynd â fi bob wythnos I ddosbarth dawnsio stryd A dad pob nos i'n adrodd stori wrth fy swatio'n glid Fy hoff beth ydi gweld rangi A chwarae'n y tŷ bach tot A gwneud gwaith coed efo tad ci yn gynnes yn ein gwrs Teuluoedd yn wahanol I gyd Bob un yn werth y byd Teuluoedd Bob un yn werth y byd Ma' mam a fi'n anghoffi beicio Yn gyflym trwy y coed I'r ysgol I ni reidio beic pan o'n i'n 4 oed Ond coginio yw talent mami a phoppi teisen fawr Neu bwdin llanas blasus iawn I mi ei fwyd a nawr Teuluoedd yn wahanol I gyd Bob un yn werth y byd Teuluoedd Bob un yn werth y byd Ie! Canu gwych efo na bawb. A chofiwch de, os da chi di anfon llun o'ch teulu draw ato ni ar gyfer y fideo, welwch draw I wefan cyw, achos mae yna sawl fersiwn o'r gan i'w gweld o fanna. A chofiwch, adael ni wybod be di hoff gan chi trwy e-bostio cyw@s4c.cymru. Neu, fydwch chi anfon clip o'n chi, neu eich dosbarth yn canu eich hoff gan cyw I ni. Dwi'n siŵr bod yna un o ganeuon Nadolig cyw yn hoff gan I sawl un ohonych chi does. Ac eich de, mae eich dewis chi fydd ar peiriant pop plwmp yn fuan. Ei, peiriant... Her y wythnos. Helo, Hero yn Celyn. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mae mynydd ar y melys yn melys. Mae Mena ar y mynydd yn melys. Mena ar y mynydd yn mynnu mefus melys. Mena ar y mynydd melys.
yr wythnos da iawn yn fyna. Joies i'r hynna. A nes i joio ysgol chwilog. Nawr, oedd un clip o'n nhw fyna, just yn werthyn. Fe falch o'n i nôl mewn bryd i weld y clip na. Nes i golli chi am bach ydw? Do, ti'n ôl, Elin, dyna sy'n bwysig. Ydw, dwi'n nôl. Reit, Lowri a Gwern, chi ydi beirniad heddiw, felly ar ôl gwylio'r fideo yna, nwch chi ddewis wan, pwy da chi meddwl sydd wedi cael yr hwyl ora arni wrth yma? Wel, mi nath pawb yn dda iawn. Do. Mae'n anodd. Dwi'n meddwl ar enillydd ydi Ysgol Penrhyn Coch. Hei! Da iawn chi. Oedd hi'n ddewis anodd iawn, doedd. Mae yna bosteri a sticeri Helo Shwmae ar y ffordd i Ysgol Penrhyn Coch. Ia, ac os byddech chi, neu'ch dosbarth chi, neu'r athro neu be bynnag yn hoffi roi tro ar her Helo Shwmae, wel, ewch draw i'r wefan i weld beth yw'r her wythnos nesaf. A wedyn e-bostiwch eich fideos mewn ato ni i q@s4c.cymru. Ia, neu mae yna groeso i chi anfon her os ydych chi isio, i fi a Elin yn cael tro arni. O, wrth gwrs, ni'n joio her, yndyn ni yw. Joio. Sôn am her a chystadlu, cofiwch nes ymlaen ydy'r rhaglan, fyddwn ni'n cyhoeddi pwy sydd wedi ennill cystadleuau, Deian a Loli. Ie, a'r gamp oedd i greu cymeriad newydd sbon ar gyfer un o benodau newydd Deian a Loli. A nath na lwyth ohonoch chi cystadlu, drychwch ar hyn. Ei lluniau a syniadau gwych o fanna doedd. A gawn ni weld mwy o'ch lluniau chi nes mlaen. Ie, fi'n edrych mlaen. Ond nawr, mae yna gwestiwn wedi dod i Lowri a Gwern, oddi wrth Antoine a Josephine. Hei! Mae nhw eisiau gwybod, pa benod o Deian a Loli ydy'ch hoff benod chi? Lowri, gei di ato gynta? Dwi'n meddwl na'n hoff benod i o Deian a Loli oedd ffilmio rhaglen yr enw Deian a Loli yn yr hafan ia. Ac yn ystod ffilmio hwnnw, nathon ni gyfeita lot o hyfen ia blasus. Pa flas i'r ffefryn? Vanilla ti'n licio, Lowri? Dwi'n meddwl siocled neu mel. Siocled o'r ddiwch frown na. Reit, Gwen, beth amdano ti? Be nes ti dweud fwyaf? Oedd yr hafan ia, oedd hwnna'n un da, ond dwi'n meddwl mae ffefryn fi oedd Deian a Loli a Gwlad y Pethau Coll. Oedd y cymeriad y mig, hwnna'n un doniol yna, de. Hwnna'n cymeriad y ffefryn fi o'r gyfres i gyd. A oedd o'n brofiad gwahanol bod ti'n mewn i soffa, dwi'n rhaid yn hynny flaen, de. A neud i ddim eto, siwr o fod. Na, ti'n bysa ddim. Wel, diolch yn fawr iawn am y cwestiwn. A chofiwch, os oes gynnwch chi gwestiwn i Gwern neu Lowri, cysylltwch efo ni. Ie, a mae bobl wedi bod yn cysylltu yn barod heddi. Mae gyda fi neges yn fan hyn. Reit, prynawn da, mae Lili yn gyffroes i'ch gweld chi gyd. Ni'n gyffroes i fo yma hefyd. Helo, Lili. Mae Gwenlli sy'n 2 oed yn gwylio o Rhoslan Criciath. Helo yn Criciath na? Helo! Ti'n negas, Lowri? Mae staff ysgol cymerau eisiau dweud Nadolig llawen oedd holl blant yr ysgol. Nadolig llawen i chi gyd. A beth yna chdi, Gwern? Helo i fy ffrindiau i gyd, yn nosbarth Elen, Ysgol Treganna gan Loti.
Helo, yn sy'n y gana? Helo, a mae gyda fi un neges bach yn fan hyn hefyd. Penblwydd hapus iawn i ysgol Llanllwni yn 150 oed. Nawr, ysgol Llanllwni, fy hen ysgol i, felly penblwydd hapus mawr iawn i chi. Sgwn ni os na lun ohona i ar y wal na. Siwr o fod yn rhywle. Siwr o fod, Elin. A drychwch fan hyn, maen nhw hyd yn oed wedi cael cacen anferth. Waw. Blasus. Ac yn fan hyn wedyn, maen nhw wedi bod yn brysur yn plannu 150 o fylbiau, a wedyn maen nhw'n gobeithio cael 150 o blanhigion pan bydden nhw wedi tyfu. Syniad. Wel, ia, gobeithio wir am 150 o blanhigion. A gobeithio hefyd, Elin, bod nhw wedi cadw tama bach o gacan i ni de. O gacan. O gobeithio? Gacan. Mae ddolig, ynddi? Wel, Elin, mae yna dderyn bach yn deud wrth y fi de, mae dim ond ysgol Llanllwni sy'n datlu penblwydd wrth yma. Na, ond hefyd, Gwern. A Lowri! Ond fy mhenblwydd i di llun dweithio yma. A mae'n penblwydd i di syl. Hefyd hapus. Penblwydd hapus hwyr a cynnar i chi'ch doi hefyd e. A diolch am y negeseuon i gyd heddi. Ni wrth yn boddau yn ei gallen nhw i gyd. Yndan, a chofiwch, os da chi eisiau ni ddarllen eich neges chi, rhowch sylw wrth y fideo, a nawn ni'n gorau glas i ddarllen nhw, neu e-bostiwch ni i q@s4c.cymru. Ia, ond nesa ar Helo, Shwmae, mae seren yr wythnos. Ia, a wsos yma, dosbarth blwyddyn 1 a 2 ysgol Bro Cynmeirch sy'n heiddi y teitl. Mae nhw wedi bod yn creu bwganod brain. Seren yr wythnos! Wel, helo blwyddyn 1 a 2 ysgol Bro Cynmeirch, helo! Helo! Helo i chi gyd! A helo, Mrs Griffiths. Helo, Mrs Griffiths yn cuddio yn fyna. Nawr te, i chi fel ysgol wedi mynd ati i greu bwganod brain yn do, a wedyn gosod nhw o amgylch y pentre i godi calonnau pawb. Wel, mae hwnna yn syniad da dros ben. A pa fath o fwgan brain nes di wneud, Elsie? Nes i wneud bwgan brain cati o llyfr coeden cati gan Bethan Gwana. Wel, am syniad da. A da ni'n gallu gweld llun o cadi y bwgan brain yn fan hyn, yn hongian o'r goedan. Da, de. Mae hwnna yn wych, da ti, Elsie. Da iawn ti. A wedyn, mae pawb o'r pentre yn gallu mynd o amgylch yn mynd ar ryw fath o helfa bwganod brain. Mae hwnna yn syniad da. A ni'n gallu gweld criw yn fan hyn, yn mynd o gwmpas ar yr helfa, yn mynd am dro. A maen nhw wedi dod o hyd i fwgan brain super Ted. Waw, mae hwnna'n anhygoel. Da iawn chi. A ti, Jack, wel, fi ys ti yn helpu gyda'r helfa yma, yn do? Do, oedd fi'n helpu mam i hwy'n fyny. Wel, chwarae teg i chdi am helpu mam. Da iawn chdi, Jack. A oedd hyn hefyd yn gystadleuaeth, doedd? Pwy nath ennill y gystadleuaeth yma? Fi, A pwy wyt ti? Harry. Harry! Nes di wneud bwgan brain Mr a Mrs Twits, do, Harry? Ia. Do! Nes ti wneud doi? Da iawn ti, Harry. Llongyfarchiadau môr, a dyma nhw fan hyn, Mr a Mrs Twit. Cymeriadau o lyfr Roald Dahl, wrth gwrs. Waw, ti wedi cael hwyl arni, Harry. Do wir, llongyfarchiadau mawr iawn i chdi, Harry. Wel, llongyfarchiadau i chi gyd ym mlwyddyn 1 a 2 ysgol Bro Cynmeirch, achos da chi gyd yn heiddi bod yn ser yr wythnos ar Helo Shwmae am bod i calonna pawb. Ie, wir, llongyfarchiadau mowr iawn i chi. A mae yna bosteri a sticeri Helo Shwmae yn y post ar y ffordd i chi i'r ysgol. Felly, diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni. A ta-ta! Diolch yn fawr, ta! Seren yr wythnos! Ie, da iawn i'r criw yna. A chofiwch, os ydych chi eisiau enwebu rhywun i fod yn ser, neu yn seren yr wythnos, wel, na gyd sy'n angen i chi wneud yw cysylltu gyda ni. Ie, gwch chi enwebu ffrind, athro neu athrawes, rhywun sy'n gweithio yn yr ysgol, neu hyd yn oed eich dosbarth neu'ch ysgol chi gyd. Mae fyny chi? Ie, e-bostiwch q@s4c.cymru, a wedyn falle mae nhw bydd ser
neu seren yr wythnos nesa ar Helo, Shwmae? Wel, mae bron yn amser rwan i ni gyhoeddi pwy sydd wedi ennill cystadleuaeth Deian a Loli. Yndi, ond cyn hynna de, be mynd i weld mwy o'ch lluniau chi ar gyfer y cystadleuaeth yna? Lluniau gwych yn fyna. A chofiwch, os ydych ysgol chi eisiau anfon lluniau mewn ato ni ar gyfer y lolfa luniau, wel, cofiwch gysylltu gyda ni. Ie, e-bostiwch ni i q@s4c.gymru. Ie, ond peidiwch yn neud hynny nawr, achos mae'n amser i ni fynd draw i ysgol Bro Idris, safle Rhyd y Maen am y newyddion diweddara. Croeso i newyddion Gwener. Mae Buwch ar Ynys Môn wedi dal anwyd. Hanodd onwyd i fi sut roedd fi'n teimlo ddiwedda bŵ. Mae Cyr Wrecsam wedi bod yn rhedeg ar ôl pawb ar ei feic. Roedd yn rhaid i'r heddlu gymryd ei feic oddi wrtho. Mae Richard Williams sydd yn gweithio mewn zoo wedi'i gael ei gnoi gan neidr. Dywedodd mae ei fod yn teimlo'n sad. Ac yn olaf, gwelwyd Mrs Jones o Fangor yn gadael siop gyda 7 botel o lemonade. Mae hi eisiau dechrau grŵp pop. A dyna newyddion Gwener o Ysgol Bro Idris. Diolch yn fawr iawn, Ysgol Bro Idris am yr adroddiad arbennig yna. A mae yna newyddion yn ein cyrraedd ni. Newyddion am ragor o efeilliaid. Yn wir, rydyn ni'n deall bod na 7 par o efeilliaid yn ysgol y Castell Caer Philly. Tybed, a ydyn nhw mor ddireidus a Deian a Loli fan hyn. Sgwni. A dyna'r newyddion. Wel, mae bron yn amser i ni ffarwelio wan, ond cyn hynna, mae gennym ni un peth pwysig iawn i wneud. O, oes yw gyhoeddi enillydd cystadleuaeth Deian a Loli. Reit, dwi'n yn siŵr sut i ddeud hyn de, ond dos na ddim un enillydd. Be ti'n feddwl? Dos na ddim un enillydd, achos mae yna 3 a mae henwa nhw gyn ni yn yr amlen aur yma yn fan hyn. Reit y hyw. Cereti i agor yr amlen yna i weld pwy sydd wedi ennill. 3 Iawn te. Be sy'n bod? Dwi'n medru agor yr amlen. Dyn nhw'n triangaletach yw.
Ein Hyw. Dwi'n deitha chi, dwi'n methu agor o. Dwi angen siswn neu beth. Sgyn i'n siswn. Fe rai fi fynd i siop i nôl siswn, dwi'n meddwl, iawn. I'r siop? O hiw, dyn nhw'n lan, mae ysgol bron a cai, a mae'r rhaglen ma bron a gorffen. Sy'n amser dy ti? Wel, heb law bod ti'n gallu, sa'n gwybod, rhewi amser neu rhywbeth. O hiw, han. Hei, Elin. Wel, dwi methu rhewi amser, de, ond mae Deian a Loli yn gallu, yn dydach? Dim problem yw. Yey! Dan eisiau i bawb sy'n gwylio a ti, Elin, Ie. i gyffwr llaw y person sy'n drws nesaf i chi, ac ar ôl tri gweiddi ribyd i rew, iawn? Iawn. Pawb yn barod? 1, 2, 3. Ribyd i rew. O, gret! A di gweithio? Peidiwch yn gwyni, fydd o'n ôl fod. Beth sy'n mynd ymlaen efo hyn, Lwri? Iawn. Ar ôl 3 eto, dwi eisiau pawb gyffwrdd yn llaw y person sy'n drws nesaf i chi. Gweiddi ribyd i rew. Iawn? 1, 2, 3. Ribyd i rew. Waw. Beth ddigwyddodd fyna? A hiw, le ges ti'r sisiwn na? Wedes di fod ddim un i gael y ti? Aha! Hyd a chydrith, Elin! Reit. Dwi wedi agor yr amlen o'r diwedd yma enwa yr enillwyr yn yr amlen air. Felly, yn ennill cystadleuaeth Deian a Loli. 2020 mae... Lili Wyddfa gan Celyn. Y cymeriad nesaf ydy Dadas gan Lisa. Hei! A dyma ni Llinos Ferrins yn fan hyn gan Elinor. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi tair. Da iawn. Da iawn. Ei, fi'n edrych mlaen i weld y cymeriadau yna i gyd yn hyfres newydd Deian a Loli. He? A fi. Rwan, mae gennym ni chydig mwy o negeseuon yn fan hyn cyn i ni fynd, oes? Oes. Mae Cylch Meithrin... Mae Cylch Meithrin... Herod di mlaen, Mae Cylch Meithrin Chwilog yn gwylio. Felly, helo i chi gyd yng Nghylch Meithrin Chwilog. Helo yn y Chwilog. Ac un bach arall, helo i bawb yn ysgol Bro Cyn Meich oddi wrth Ifan sy'n adra heddiw. Helo i chi gyd, a da iawn eto am fod yn ser yr wythnos. Da iawn chi. Gwych. Diolch yn fawr iawn i bob sydd wedi anfon fideos a lluniau a chyfarchion draw at ni heddiw. A chofiwch de, adael ni wybod be ydych chi wedi bod yn gwneud yn ystod yr wsos trwy e-bostio ni i q@s4ec.cymru. Ac os ydych chi eisiau bod yn rhan o Helo Shwmae, wel, cysylltwch. Wel, ie. A diolch yn fawr iawn i Lowri a Gwern am gadw cwmni ni heddi Diolch yn fawr. Chi wedi bod yn wych. A byddwn ni'n dau nôl wythnos nesaf, byddwn ni ar wefan, YouTube a Facebook Q am 2 o'r gloch. Felly, cofiwch ddod nôl i wylio. Ia, mi fydd gennym ni westau arbennig arall. Ho, ho, ho. Felly, grewch yn siŵr bod chi'n gwylio. Ie, fi ffili aros hiw. Felly, dim ond un peth sy'n ar ôl heddi. Pawb ar eich drad? Dewch Plant Cymru! Yay! Ta-da! Dewch Plant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch Plant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch Plant Cymru. Dewch Plant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio,
amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl. Da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn Bryl. Yn Nghaerfyrddin da ni'n canu, yng Rhondda da ni'n gwenu, dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.